Temeim kaketshirtem, tamasa nenok ajak dangi anepdang tajung salem abener. Nenoki meteta aliba ama ni madam Temsüla nenok Ao tesayur. Asenok ajaki meteta lir, asenok cluster nung koba syllabus nung lesson tem agüja lir, item ajakji tembanga arogo saka mapang tatsüka tsüngda nung revision ama asenok agüja aliba online mapang telatet tsüngda nungji ni meteta lir ta asüba sangro Mijino kaket nungi koba East Aoati mejema lir, iba ya mapang tatsüka agia nenok den rasatsü. Tsüngremi mulungba aser bang Monday nungibo asenok ano offline class agi aotsü. Anungji iba mapang nung ano asenoki kechi tangatetshitsü nüngdak ta bilemer itemji class agiba mapang kati ka lemsatepa aotsü. Saka tanepbuba online class mapang telatet aser telemtet agüja lir, iba tsüngda nung nenoki iba video ya lapoker iba sangro ya angadangrabangla nenok notes zünga aodangji ano tali tajungba nenoki angatettsü. Atangji asenok ajaki metet network teti junga malir, aser idangji kodang Google Class imala agir idangji student karbo yangji metentettsüsa kümer aser tetsükdaktsü ajurur anungji iba video ya dang nenok nem loadsütsür aser nenoki ibaji tangatetba tajung agi ibaji dang lapoker angarabang nenok asoshi teyari tulu asütsü ta imla süda matemi iba ya revision agir ama iba sangro ya ken rasatsü tenzüker. Mezüngbuba nung, ni meteta lir sangro ya East Aoati mejemba sangro ka lir, pa ya jangki nunger Sakolemba aser Yimdinojitla na jabaso lir. Pa BA Lucknow University nungi pass asü, aser MA Anthropology Kolkata nung azüng. Circle Officer inyaka lir retire asü. Pa ya ken aser sangro mejemer takotet nisung ka liasü aser pai züluba ken aika yangluba sapua atener. Iba sangro ni meteta lir ajanga teshisadangtsü onük tongtibang kar asenok dang yamai tuyur. Iba sangro mejemba nükjidong aser tongtibangji yamai lir, lanurtem tongtibangsa kaketshirtemi item ya meteta alitsü tim. Paji shiba, paji kechi, aser pa kong kechi jenjang nung lir, shibai item ya meteta aser angateta tain akümer, paji senso tajung ka ta züngshitsü ta shiner. Asen taküm nung kurang tulutibaji Jakla yimya lir, pei mapa asentsü yima meranga inyaktsüba metettsü tim. Kaket shisatsü teperi metettsüla tera dang metetbaji lendong lir. Yimten yimli sobaliba tejangja meteta alitsü tim, pei temang aser tanela samatsüsa chi ajemba mazüoki malitsüla. Tsüngrem meteta alitsüla, ibaji ajak dang tulutiba. Shinokisa item ajak ya meteta aser angateta lir, saka mapa agi minyakteter, pai metetba ajakji amajok aser tazüngla akümer. Kaketshir kati yamai shitettsü tim, ni meteta lir, ni ya inyaktettsü ta tang shia alubatem item dakji rangloker, sangro mejemer East Aoati lanur ka taküm jenjang asoshi, iba sangro ya rajema metetjema alitsü asoshi, mejemba sangro ka lir ta asenoki item orentem nungjagi angateter. Oratetji kurang bangdang tir, Jaklaji kurang ta asübaji asen Jakla yimya jagi taküm kurang den ati shia ashir. Sobaliba ni asoshi tongtir ta asübaji, pei sobalibaji taküm nung tamendakdak. Tongtir ta asüba ya teperem nung aketba tongtibangtiba ter. Temang nung tongtibangtiba ter ta shiner. Alizüng ta asübaji nükla nung ayuba nükjidong ta asenoki item ojangratet tongtibangsa ojang kar yamaji temulung nung angaoka yudi. Sangrudang jagi kodang arudir, mezüngbuba tukongji yamai. Ni chuba korang asemtsü menüngdaker, jaklaji korang taküm piyong asemtsü. Kü nüngdak ajak atangji ni meteta lir. Asentsü yima ni meranga inyaktsü, yipur mopung den ni toktepa raratsü. Iba sangro tukong nung jagi kechi tezülur jagi shiner ta asürabang, chuba korang dang nungibo taküm nung korang tajungtiba aser tongtibangtiba ji jakla yimya lir ta sangro mejemer East Awati jagi shiner. Jakla jungra taküm kaji meraketdaktsür aser jakla mejungra taküm kaji ludaktsür. Taküm ka dak aketba jaklaji teti asoshi lir. Pei nüngdak ajak peritsü aser atongtsü asoshi kanga meranga inyaktsü jangratsüla. Asentsü yima mapa meranga inyakba agi tangar meneba alir aser taküm nung tepela lidaktsür ta shiner. Yipur mopung ama taküm nung akümli tongpang rara jenti ajurutsü, saka idangji tasü tait aser ochi agi, aser ochi nung nokdakra takoker taküm asütsü, aser temoatsüji jakla tajung ajanga ajangzüktsü ta sangro zülur jagi sangro tukong nung shinüba orenji yamaji ratettsür. Tanabuba tukongji yamai, kaka shisatsü tera dang metetbaji maksü tulu lir, ni asoshi lendong lir, kü nüngdak ajak atangji ni meteta lir, yimden yimli nung senso tajung alitsü, kü sobaliba ni asoshi tongtiret. Iba sangro teratetji yamai, maksü tulutibaji kaka shisatsü tera dang metetbaji lir aser iba jagi lendong bener arutsüba den maksü ajurudaktsür. Kechiaser kaka shisatsü tera dang angazüka aliba nisungi kodanga tangar memeneptsü aser nükjidong metongtettsü ta ashir. Sangro mejemsang dang atetbaji, kaka shisatsü kija dang metetba agi teperi makümer, saka iba den sobaliba tajung aser awashi yimya meteta benshitsü nüngdaker. Senso tajung ka akümtsü asoshi pei sobalibaji taküm nung tamendakdaktsür, iba nungji tera yanga ainba ajanga tapensaba taküm akümtsü ta shinüba sangro tukong nung orenji ratettsür. Tasembuba tukongji kodang reprangdangdir, chia ajemba kü sasa metepsütsü, ni meleptoktsü kü arishi anogo, kü nüngdak ajak atangji ni meteta lir, rongsen tuluba ni anema alitsü, temulungtepba ni alizüng atongtsü. Iba sangro tukong asem nung shinübaji, ni meteta lir sangro zülur East Awati jagi yamai ashir, chia ajemba mazükba ajanga nisung ka arishi tatsü kümdaktsür. Temesüba chiyongtsü tatishitsü agi yi mimozü item jagi nisunger arishi leptoktsür ta ratettsür. Anungji chia ajemba nungi taküm ka azüoka asüngteta aser jembu alitsü tongtibang ta sangro zülur jagi ashir. Shirnoki item chiyongtsü nungi pila meliteter parnokji arishi tatsü akümtsü. Taküm nung rongsen tulutibaji anema aliba takümji lir ta shiner. Anema melira nükjidong metongtettsü, aser tangar memenepi, teküpokba tia lirba aotsü saka anema aliba ajanga nükjidong aser alizüng tongteta teperiba taküm akümtsü ta sangro tukong nung sangro züluri shinüba orenji yamaji ratettsür. Tukong pezübubaji yamai, pa temeshi lai kü tanela chiyongtsü, ni mekümzükra ni tanaben asütsü, kü nüngdak ajak atangji ni meteta lir, kü nüngdak ajak ni meteta liaka mapa makara ni tazüngla akümtsü. Iba sangro tukong nung shinübaji, Tanela chiyungtsüji Tsüngrem Temeshi Laishiba ta ashir. Temeshi Lai azüngba ajanga tanela jenjang tashi itaktsür. Laishiba memetetra taküm ka shi aser tanela jenjang makümzüktsü, aser teti tatem makaba tesama dagi aitsü. Iba lima nung nisung ka takümji kenübusa asütsü, aser iba sülen tanelaji Tsüngremi o bendangtsü. Idangji mekümzüki lira tanelaji tesama dagi aotsü, aser ibaji tanaben asübaji ajurur asütsü. Tebang agi jembiba ama mapa agi shidak inyaka liteta sayutsüla, kechiaser mapa agi mesayutetra, tebang agi dang jembibajibo tazüngla, aser iba nungji kodanga takoker taküm ka küma melitettsü ta sangru tukong nung tezüluri shinüba orenji yamaji rajemtsür. Anungji mapang tatsü agia ni meteta lir sangru koba S. Awati, kanga dang tetezü tarok aketba, meimchir taküm asoshi nüngdakba, aser meteta alitsüba, aser inyaktsüba, koba rajema züluja lir, ibaji sangru tukong shia kaken kaken ta rateta ashibaji notes azüngdang item ajakji angadanga metemdang azüngrabang, iba jagi nenok taküm nung tali temoatsü angutsü, aser iba jagi ano lisena aser tukongtem nung orentemji tali tajungtiba tarokba nung angateta, yakta angazükteta akümtsü ta asüba, iba sangru rasaba revision ama tatsü agi yangji tembanga yutsür. Nenok ajak lesson meranga azüngtsü matemi maneni ajungshir.